Dal catalogo di Segui il tuo istinto 7, oggi guardiamo l'applicazione di queste colonne in pietra spaccata. In questo caso le facciamo su una bellissima parete di pietra levigata, ma possono essere fatte su qualunque superficie.